Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, perkenalkan saya Suci Mardiah, mahasiswi apoteker Sekolah Tinggi Farmasi Indonesia Yayasan Perintis Padang Angkatan 22. Nah, hari ini saya akan membuat sebuah video tentang unboxing obat. Video ini bertujuan untuk memenuhi persyaratan tugas kuliah saya dengan mata kuliah Komunikasi dan Konseling dengan dosen pembimbing Ibu Yesi Puspita MSI. Nah, pasti teman-teman bingung kan apa itu unboxing obat? Nah, unboxing obat itu membuka sediaan obat dari kemasan sekundernya. Hari ini saya akan mengunboxingkan obat dalam bentuk sediaan sirup. Dan obat sirup yang saya unboxingkan hari ini adalah obat narkos spesial OBH rasa jahe. Nah, oh ya teman-teman, saya mau ngasih tahu nih kalau obat narkos spesial OBH ini merupakan obat golongan bebas terbatas yang ditandai dengan ada logo biru pada kemasan sekundernya. Nah, obat bebas terbatas ini teman-teman bisa dapatkan di apotik dengan tanpa menggunakan resep dokter. Nah, sekarang saya akan mengunboxingkan obat narkos spesial OBH ini. Yang pertama, teman-teman buka dulu dari kemasan sekundernya. Kemudian, teman-teman keluarkan botol sediaan obatnya dari kemasan sekundernya. Kemudian, di dalam kemasan sekunder ini juga terdapat sendok takar dan juga terdapat brosur obat. Nah, di dalam brosur obat ini terdapat beberapa item. Yang pertama ada merek obatnya, yaitu narkos spesial OBH sirup, dan komposisinya ada glisirize sukus 100 mg yang berfungsi untuk ekspektoran, yaitu mengencerkan dahak. Yang kedua ada efedrin HCl 2,5 mg. Yang ketiga ada klorpheniramin maleat 1,3 mg dan amonium klorid 40 mg dan paracetamol 135 mg. Dan efek farmakologi obat ini bekerja sebagai analgesik antipiretik, antihistamin, ekspektoran, dan dekongestan hidung. Dan indikasi dari obat ini untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Dosis dan cara pakai obat ini kocok dahulu sebelum dipakai, dan cara pemakaiannya secara oral. Dosis untuk dewasa diminum 3 kali sehari 3 sendok takar, dan untuk anak-anak umur 6-12 tahun 3 kali sehari 1,5 sendok takar. Dan efek samping dari obat ini, yang pertama ada mengantuk, yang kedua gangguan pencernaan, yang ketiga insomnia, yang keempat gelisah. Dan peringatan dan perhatian dari obat ini, yang pertama, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, retensi urin. Dan yang kedua, tidak dianjurkan penggunaan pada anak usia di bawah 6 tahun, wanita hamil dan menyusui, kecuali atas petunjuk dokter. Yang ketiga, hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat-obat yang menekan susunan saraf pusat. Yang keempat, selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Yang kelima, ada penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol dapat meningkatkan risiko kerusakan fungsi hati. Dan cara penyimpanan obat narkos spesial ini dapat teman-teman simpan pada suhu 30 derajat Celcius. Dan di bawahnya juga terdapat obat ini diproduksi oleh PT Nelco Jakarta Indonesia. Nah, sekarang saya akan mentutorialkan bagaimana cara mengkonsumsi obat narkos spesial OBH ini. Yang pertama, teman-teman pegang obatnya dengan tangan kiri. Yang kedua, kemudian teman-teman buka dengan tangan kanan, tutup botolnya. Dan yang ketiga, teman-teman pegang sendok takarnya dengan tangan kanan, kemudian dituangkan pada sendok takar. Kemudian teman-teman minum obatnya. Nah, setelah teman-teman minum obat narkos spesial ini, pasti teman-teman akan merasakan yang namanya rasa jahe, karena obat narkos spesial OBH ini memiliki rasa jahe. Nah, itulah video unboxing saya hari ini tentang obat batuk hitam narkos spesial OBH. Dan terima kasih sudah menonton. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.